Más de 4 meses en esta madre. ¿No me estaré volviendo yo loco? Solo hago esta intervención para decirles que el audio de este video es sacado de un video de Ricky Tafoya. Yo solo hice la animación y eso, sí. Bien, sin nada más que decir, comencemos con la animación. No mames. ¿A dónde vas, güey? Ya no hay caguamas. ¿Y luego? Pues voy al Oxxo. No, güey. Sí, güey. No, güey. Sí, güey. ¿O qué no sabes que estamos en cuarentena, simio? No mames, aquí está el Oxxo a 2 cuadras. ¿Y qué si en el camino alguien te tose en la cara? Nadie va a andar en la calle porque estamos en cuarentena. Nos prohibieron salir a menos de que sea necesario. Por eso. Las caguamas no son necesarias. No le hagas caso, mi amor. Es neta, güey. No vayas, no seas irresponsable. Ay, ya, güey, rápido. ¿Qué pedo, güey? Cálmate. No, güey. Sí, güey. No, güey. Sí, güey. No vas a ningún lado. Es por tu bien y el de los boomers. Yo voy por mi caguama, te guste o no. ¿De dónde sacaste eso? De la cocina. A la verga. ¿Me vas a dejar ir? Ya, la verga. No, güey. Sí, güey. No, güey. Última oportunidad, cabrón. Déjame ir o vas a valer ultra verga. Lo siento, güey. No puedo dejarte ir. Órale, pues, imbécil. Patético. Güey. Puto el que salga. Chingado. Vale, me he tardado bastante en esta animación, así que espero que les haya gustado. Como 4 meses y es en serio. Y pues eso, solamente vayan a ver a Ricky Tafoya. Hace videos bien chingones y eso. Y me despido y pues hasta la próxima animación, que seguramente saldrá, no sé, 5 meses, tal vez, quién sabe. Adiós.